Begulai enggau aku baru bala peninga, aku mai kita ninga cherita pengingat tuai ke sehari tu. Minggu nyin kemari kita udah ninga cherita Bukit Lingga Begunung Lusung. Nyadi sehari tu kitai ninga cherita pengingat tuai iya ke tusui aku Majing Anak Mujah. Oni kita kaban sulu sidan. Anang guai mantai ke bunyi riuh richuh burung nuri. Ngambi ke bala kitai ninga ke sada jerita tuai kitai ke udah lama lelak tampak jari. Oh bekenya mega bala kita ke diau di tisi anang guai chapuh riuh tampak bemunyi. Ngambi ke kitai sama bela ninga jerita tuai peruji ati. Manah ditusi. Aku tu ari Medway nusi jerita ngena arus Youtube. Like dulu subscribe brari. Nya kitai betemu baru dalam jerita tuai iya ka amat amat nyadi ba menua Muru Sawa Lingga Semanggang. Jerita tu ngenang siku Iban ke benama Entigar. Kedua bali nama Iguk munuh Antu Tinggi ba genturung menua Munggu Sawa di Tanah Kerapa Kampung Puang. Jalai batak perau Bandir Meriam adap ke Keranggas. Sebedau kitai becherita ke jauh agi, kitai ka nemu sapa aki ini Entigar tu. Nyadi, aki Entigar nama Babat anak Ibu. Ini Entigar tu Tera anak Entigar ari Selantik Pantu. Nama Entigar teka ditusi aku tu iya nya ngangkatka aki tuai iya. Iya ke ngadaka ini iya Tera ari Selantik Pantu. Babat jadi ke Tera lalu ngadaka Gumba. Gumba tu jadi enggau Lipat. Nyadi Gumba tu apai Entigar meh nya tadi. Nyadi Lipat nya indai iya. Nyadi Gumba enggau Lipat ngadaka 8 iku diri menyadi sida Entigar. Nyadi anak iya keterubah nya anak iya ketuai tadi Berauk anak Gumba. Berauk Layau Bembang Entigar tu anak keempat lah. Kembang Janting Akui iya penudi Numpang. Nyadi lelaki Entigar endang betulang magang laban ipak ke gambar sida besai lalu kering. Menyadi Entigar iya ketuai nya Berauk enti ngambi kayu api sigi rinding baur enti kayu mesai kisar sigi desan datai di rumah. Nya kitai nemu chukup kering orang kelia. Akui tu bisi ditulung mayas bulu lengan iya. Empelias iya empu. Janting jadi ke bala adat ke Senangih kin lalu nguai ke orang kin. Jadi enggau ini ini niut. Nyadi numpang tu menyadi sida iya ke bunsu. Numpang tu te mendu kering sida menyadi laban gambal iya sigi besai lalu langkar iya sigi kering. Enti ngesan guni munyi ku sida kelia, iya sigi enggai ngena guni ke mit ti ngesan guni padi. Laban iya sigi besai kering. Rumah enti mansa mansa dia iya iya pemesai enti numpang tu niki kenu cherita sigi buyat laban numpang tu sigi kering. Nyadi semua sida tu. Endang lama udah lelak ari menua injau tu. Nyadi kitai ka ninga bekeni entigar tu munuh antu tinggi. Lalu bekeni jalai pengidup entigar. Nyadi entigar tu munyi ku cherita iya ka amat nyadi ba tubuh iya. Nya entigar tu bebini udah tiga bulan nya tadi lalu sarak. Lalu nyentuk iya nyu tuai iya nadai bebini agi. Udah nya iya lalu beridup begulai enggau apai iya. Nyadi indai iya udah dulu mati. Nyadi munyi ku cherita tadi, indai iya mati dalam kandang umur 80 taun. Nyadi apai iya Gumba tu gayu ditanggarka orang mati dalam umur iya 120 taun. Nyadi kitai ngenyung ngenang Entigar tu tadi, pejalai Entigar iya ke ngejung ke iya munuh antu. Entigar tu anak iya keempat ari sida iya menyadi. Pengidup Entigar tu endang baka orang mayuh bumai betaun. Iya mega enda tentu tebal bejaku. Begiga ke jelu iya nya nimbak. Sigi siti ari pengawa ti pemadu dikerindu ke Entigar. Kelimpah ari nya mega, iya bebubu enggau orang mayuh. Entigar tu mega selalu ngulu ke sida serumah ngiga sarang burung lelayang ngagai Bukit Lingga. Lubang sarang burung layang ba Bukit Lingga. Sigi temu Entigar tu magang. Munyi ku cherita, Entigar tu mega endang pintar enti ngiga ke janik. Enti bekau agi baru jarang enda ulih laban iya nemu nitih ke bekau janik lalu enda ngemau. Nyadi bekeni kita. Bala peninga nemu nama reti utai te ngemau. Reti nya, jelu enda mensium bau kitai lalu iya enda nemu kitai bisi nitihka jelu nya. Nya ngasuh jelu nya nyamai diulih enda siga. Nyadi ku cherita Entigar tu kelia sigi jarang lebu ti lebuh begiga ke jani. Mali Balang. Nya, ti Entigar bulih jani iya sigi dibagi enggau sida iya serumah laban kelia. Nadai dibeli endang diberi baka nya aja. Enti baka diatu sigi beduit Entigar tu laban diatu semua utai nyau ngena duit. Ngambika banding enti kitai ke pasar. Tukar ngagai jamban. Beduit meh sepusin 2 pusin. Bekenya mega Entigar tu sigi pandai begiga ke lelabi ngena chiruk. Nama temu bekau sigi lalu temu iya. Sida serumah selalu dulu ke Entigar ngiga lelabi. Jarang lebu laban Entigar tu sigi nemu. Sigi pintar pengawa baka nya. Entigar tu mega pandai nyepu daun ngasuh orang lari. Munyi baka baka antu. Suah orang lari. Kebuah pia iya ka nguji perani orang nya. Nyau pemuas iya ke bejalai di kampung dia hari siti lebu. Lalu iya ka ngemulaika diri ari kampung. Jam maya nya lebih kurang pukul 3. Lebuh iya ke ka bejalai pulai, dia ujan nyala labuh nyu miang pia ku jaku. Dia Entigar lalu ngambi daun siti kena iya buju-ujuk. Buju ijuk tu ngambika kering semengat ngelaban antu lalu bisi ke engkerabun pia nya. Ti orang kelia sigi baka nya, diatu engka enda orang nemu. Dia Entigar ngetu baka betutu di tanah rebuh, ngenung baka reraung di pun buluh. Nya tulang nyi berasai lemi di pipi papan pipi, udah nya iya lalu mulai kediri ari ujung jalai batak perau. Bandir meriam adap kerenggas. Nyau dipeda iya simpang jalai betak perau. Dia Entigar tepeda ke utai baka rusa pia baka mensia besai. Lalu dipurus iya ga mua ngagai salah peda pia ko. Utai nya tadi ama meram ama bediri. Utai nya besai sereta tinggi. Ngilah utai nya, mua nyu buap-buap. Ngelingi menua Bukit Lingga nadai kala meda utai baka nya besai sereta tinggi. Antu meh utai nya pia ku Entigal. Iya lalu sedia senapang lalu derayah. Sekali antu nya ngilah lalu ngalih lalu baka teka ngagai iya. Dia Entigar lalu ngachit ke senapang. Senapang lalu meletup ngena dada antu nya. Nya dia antu nya lalu rebah tang agi merayap lalu meruang baka teka nitih ke iya. Nyawa antu nya ko besai nyau durah-durah nyau rauh-rauh ka nyakap iya. Dia Entigar lalu ngelarika diri. Maya iya ke ngelarika diri, dia iya sempat ngambi anak raras lalu dujak ke iya tunsang. Ngambi ke antu nya enda nemu penunga pemulai iya. Nyau jauh agi. Dinga ko nyawa antu nya agi meh ulih dinga iya. Entigar ngelarika diri lalu melunggang ngagai jalai sepiak laban sigi nemu jalai mintas. Munyi ku jaku, ditinting abis dipeling, dipaya abis diteresak, dibukit abis dibelit. Ni enda nemu lah Entigar tu tadi jalai mintas, jalai pulai. Nyau pemuas Entigas tebelari kediri tadi iya nyau datai ga ba rumah. Datai di rumah iya sigi enda memunyi. Nadai madah ke bala menyadi iya, nadai madah ke sida serumah. Bisi tiga hari udah nya Entigar bisi mimpi betemu enggau indu antu ngiga laki iya ke udah dimunuh Entigar. Indu antu nya sigi madah tetap bebalas ke pemati laki iya. Nyadi nyu tedani Entigar tu tadi ari siti. Iya nyu berunding. Mati meh aku tu ila pia ku Entigar laban indu antu nya. Tang seninjik Entigar tingatka anak menyadi iya bisi. Pengaruh Singkilung Demam iya ke diberi Antu Gerasi. Nyadi Entigar lalu tingatka nya iya ke diberi iya ngagai anak menyadi iya benama Saleh. Pengaruh Singkilung Demam nya tadi dibun menyadi iya ke benama Kembang. Nya udah lalu nya tadi Entigar lalu ngambi pengaruh nya ngagai menyadi iya ke benama Kembang. Lalu dibai iya lalu berunsut. Nyadi lebuh iya ke ngambi nya tadi, iya sigi enda madah nama tuju iya ngambi nya tadi. Nyo cherita Entigar tu tadi kitai ninga Entigar tu sigi enda pansut ari bilik. Nyo sebulan udah nya, dia bala menyadi iya nanya nama kebuah iya. Enda pansut lalu diau bilik aja. Udah nya baru Entigar madah kediri. Iya udah nimbak tauka munuh antu, antu tinggi. Kebuah iya nyau ka madah tadi laban nadai ninga mensia mati ngelingi menua iya ke semakai enggau sida. Iya ke semakai enggau sida ba menua Muru Sarawak. Laban kebuah iya lumbar nusi cherita nya nangika bala mensia bisi mati, nya kebuah iya bisi lama mimit enda nusi ke bala menyadi enggau bala sida serumah. Nyadi nyau ke dua taun baru bala sida tadi ngabas. Ngabas antu ke udah dibunuh Entigar. Nyadi lebuh maya nya tadi apai aku tadi iya ke lebuh maya Entigar munuh antu nya apai aku umur iya lebih kurang 15 taun. Nyadi sida ke ngabas ngagai menalan antu nya kira udah bisi umur 17 taun apai aku. Nyadi bala sida ke ngabas menalan. Antu nya tadi iya nya Rambai, Uni, Mujah iya nya apai aku sereta bala ke bukai enda ulih ku sagam ditu. Datai sida ba Menalan, sida meda bangkai tulang antu nya udah tebererak magang ari isi. Ku cherita, tulang ruas patung antu nya panjai lalu pala iya besai, mesai takin dara. Lalu papak gigi antu nya. Bisi dua tunjuk ku sida iya besai. Nadai kala meda utai baka nya pia ku sida iya. Udah nya tadi Uni bisi malu gigi nya, gigi antu nya. Lalu dibai iya pulai tiga igi laban darah nya tiga igi. Maya sida ke pulai, pala antu nya tadi lalu duduk ke Uni ba tunggul. Tang sida iya nadai nangka nya aja laban sebulan dah nya sida sigi ati ka datai baru ka meda tulang nya tadi. Nyau bisi sebulan udah nya sida bala sida bebai baru ngabai menalan antu nya tadi. Nyadi pala antu nya tadi nadai dipeda sida dia agi. Tulang antu nya pun nadai dipeda sida agi. Engka nya udah dibai antu indu antu. Ka hari nya, nya dai dipeda sida agi tang enda ngawa. Kitai ditu udah ninga cherita tu iya ke bendar-bendar amat nyadi. Enti baka kelia, enti baka diatu kitai udah dibai ngagai museum bisi dipeda kitai. Tang enda ngawa tu cherita tu udah nenak didinga kita laban tu cherita ke amat amat nyadi di Bai ku ngagai kita bisi didinga bala uchu uchit kitai kedudi hari. Nyadi Entigar tu mati, mati tuai ukai mati ketegal antu nya. Nyadi la iya pemati Entigar tu tadi diau enggau anak menyadi iya laban iya nadai anak nyadi anak anak menyadi iya ke endur iya mati iya nya Ungu. Nya meh pengujung cherita Entigar tu tadi. Tu meh ke pengingat kitai Entigar siku ari kitai Iban ke udah munuh antu tinggi. Jerita tu amat-amat nyadi ba menua Menggu Sawa. Nembiak ke rebak baru patut nemu jerita tu. Betemu baru enggau aku ba episod ke baru. Mupuk aku. Bye bye.